Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer masha masha grandi pa nos ta ei hunto ku bosan atrobe. Danki pa asepta nos den bo kas y danki pa komparti ku nos tambe un kombersashon interesante awe. Un tema ku pa nos tur ta importante, pero mas tanto ora ku nos ta mira kon nos ta desaroyá lokalmente sierto sierto talento, sierto, bo sa, tin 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 kosnan interesante tumando lugá. Ta p'esei nos haña masha yammer ora ku den un komunidat ta sosodé kosnan ku por bai di otro manera mas benefisioso pa pais. Ami por komprondé e e e motibu, e kousa tras di un suseso, pero hopi biaha e mekanismo, e e e e tool ku nos ta e tools ku nos ta usa pa pa yega na sierto metanan ta kompletamente robes i einan ta pèrdè un tiki e e e sentido di e lucha. Anto nos tin ku nos tin ku nos tin tur kos na Kòrsou nos nos yu kuminsá shonnan no rabia ku mi ora ku mi ta bolbe ripití kada biaha ora ku mi ta bisa ku nos ta no solamente den un époka di kambio nos ta den un kambio di époka. I esei ke men ku Kòrsou no ku nos ta deskubriendo kosnan nobo, nos no a eksplotá un kantidat di kos ku nos tin i ku nos pa falta di interes, di tempu i hustamente e no e no e no ke men un kos negativo, solamente ku esei ta yama evolushon. Nos tur dia nos ta bai un stèp dilanti i kosnan ku kisas wak si nos ta mira por ehèmpel riba turismo ku nos a papia hopi e dianan aki, Cuanto cos nobo a bin, cuanto cos, laga mi usa e palabra descubrí, sí, pero kisas si nos a bai filosofá riba e palabra no ta su mas adecuá, pero cuanto cos nobo a establece cu no tabata t'ei y cu tabata cosnan cu nos por a haciele hopi tempo pasá, pero nos nos no haciele. Awor, ultimamente, un tópico di cual semper mi ta papia cu ta cultura, arte, nos a cuminsa biba un tiki mas djacerca cu arte. E semper tabata ta ei, pero pa nos tabata manera un kos un tiki pisá. I mi ta papiando arte den tur sentido. I den e kaso aki arte plástiko, arte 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 di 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 kreashon, nos ta mirando kon mas i mas no solamente aktividatnan, pero mas i mas hende ta keda envolví ku arte. Ami ta selebrá kada biaha ku mi ta haña un invitashon, por ehèmpel di Landhuis Bloemhof, Kada bia ku nan tin kosnan nobo, kada bia ku nan ta duna oportunidat pa artistanan kombibí e mundo di arte eiden. Si nos ta bai riba otro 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 estilo di arte, muziek, aktuashon, etsetera, kuantu kosnan bon nos a biba den un sentro pro arte, por ehèmpel, esnan ku a yega di asistí, ku ta tin e oportunidat, kisas e generashonnan mas hóben ku no a biba loke realmente tabata reina den un sentro pro arte. E ambiente ei tabata un magia completamente distinto. I ta p'esei awe nos a dedica nos programa na un persona de cu den e ami tin masha hopi aprecio pa su trabou i i nos a nos a sera conoci riba otro tipo di arte cu ta e arte escenico si nos por yam'el asina como presentador, como artista, como actor, pero awendia tiki tiki el a cuminsa demostra su talento como como escultor, si nos por yam'el, e mes ta bai describí con e ta describí su arte. E biaha aki e ta bin acompañá pa otro artista cu tambe ta desaroyando un proyecto hunto cune cu pronto nos tur lo bai tin oportunidad di disfruta. Mi ta papiando di nos amigo Giovanni Abad y tambe Giovanni Zanolino. Awe nos tin dos Giovanni hunto cu nos. Shona un placer, bon nochi, bon bini y masha masha danki paso mi sa cu bo ta den un corre corre Giovanni mi tur dos di hopi cos di haci, bo tin cu bula mañan m'a comprende pero en todo caso nos ta contento mañan pa bin bek mesora no no spanta no paso nos no si paso hendenan ta bisa well cu e cos ta djasabra si hombre si hombre tin cu bula pero e ta bay bin pero importante ta pa nos papia di un evento cu lo bay tuma lugar proximamente y ta pesey Nos ke kombersá ku ku nan dos. Un plaser. Danki Giovanni dos. Yo kua ta un kua ta dos. Un tin un ku dos. Tin A ku Z. A ku Z. A ku Z. Ok, ok, ok. Laga nos kuminsá ku Giovanni Abad ku a demostrá den e último temponan su talento desaroyando diferente obranan di arte. Giovanni, abo a konosé bo trahando na Isla, despues nos a realisá algun trabou pa televishon huntu. Semper mi tabata gosa un mundu ku bo estilo komo maestro di seremonia, etsetera, etsetera. Pero un dia. Ku m'a tende ku Giovanni tabata enkargá ku e pesebre di Refineria Isla i ku m'a mira kon kon mi di mi tata konosé e pida aki di di Giovanni por ta tin masha hopi tempu pero ki ki momento bo a kuminsá traha ku arte di man? Herman, bon nochi, bon nochi na tur bo televidentenan ku ta observa, bon nochi Kòrsou, klaro, bon nochi den e programa Bon Nochi Kòrsou. Anto kere mi ta un placer pa kada bia di nobo kombersá ku bo, pero mas aun e bunita introdukshon kon bunita bo a hasié pa yega na e tema arte. Mi ta kere mas skucha ku hopi atenshon, anto mi por mi por haña mi mes tambe den tur lokual bo a kaba di introdusí. Pa mi bin na e pregunta ku bo a hasi ki dia mi a drenta arte, bo sa arte tabata e fe mucha. Fo'i skol. Bo ta bon den handararbeid, bo por a skets bon, bo por a prik bon e tempu ya bo ta prik na kleuterschool, anto mi tabata prik bon. Anto den kuadro di esei mi a bin ta desaroyá i bin ariba. Kiko ta pasa na dado momento den mi bida ku mi a kuminsá traha na refineria, bo sa mi ta tin pida heru na kas anto mi a traha un un dos pòpchi ku ta den mi atalier ainda, dos pòpchi. Ku n'e momentu ei kisas e hendenan ku tabata rondó di mi no tabata sa mihó di arte, anto nan a desgabá e kos ei, nan a bisa e kos ei ta kiko e kos mahos ei pa e heru frus mahoso di las tira e koi un banda, ami lo pone koi den mi kas, anto bo sa si bo no ta prepará abo mes tambe komo persona bo ta laga e kos ta influenshá bo, anto m'a tira e kos ei den kurá patras, anto te ku. 30 aña refe bon m'a traha algun obra mas laga bisa obra grandi pa refineria manera pesebre ta otro tipo di forma di arte of otro forma di arte pero despues di a refineria hasi 30 aña ku bo tambe ta bon envolvi den e selebrashon ei tabatin mester di un eksposishon di arte pa selebrá e 30 aña di PDVSA na Kòrsou den kuadro di esei nos a kuminsá ku un proyekto den e tim ku nos ta ta pa desaroyá algun obra di arte den henter refineria, den tur trahadó, pero esei no a resultá. Anto ora Miami ku laga nos pone un preshon pa traha dies obra di arte pa nos por a eksponé tòg den e selebrashon di 30 aña. Anto einan e mundu ki a haña e kaminda bèk di traha obranan, laga nos pone na nivel chikitu, obranan ku bo por ofresé un kliente, ku un empresa por kumpra, ku hende por kumpra. Maske ku semper mi tabata hopi preokupá i einan mi ta konektá ku bo atrobe ku e bashí ku nos pais ta ta di arte. E falta di obranan grandi den espasionan ku ami ta denominá komo espasionan bashí riba nos pais kaminda nos mester duna artistanan oportunidat di krea, di di pone historia, di pone fantasia pa bunito òf mahoso ku un kos por ta, pa e por pari nan anto ku nos mes ta disfrutá di dje. Saka loke nos ke fo'i dje, pensa loke nos ke di dje, pero mas bien p'e turista tambe ku ta bin ku semper ta buska un kaminda p'e saka un potrèt ku por identifiká esaki ta pais Kòrsou. Awo, bo sa, ora ku bo a menshoná e eksposishon di refineria ei, mi ta bisa bo, no paso bo ta presente, no paso e programa ta un kombersashon mas ku un entrevista ku Giovanni Abad, pero Hesus m'a gosa kada un dje e eskulturanan ku m'a mira e dia ei na refineria. Mi ta bai hasi mi máksimo esfuerso si si e programa aki ta un programa ku nos ta grabando pa pas'ele, si mi ta haña e e e e chèns, e tempu sufisiente lo mi mustra algun, si no den kualke oportunidat nos ta bai wak algun dje e e e eskulturanan. Pero ami tin ku bisa ku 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 hopi biaha e faktor ta un tiki miedu no paso mi koko ba bisa kisas ba tribi di hasi un eskultura i e hendenan kisa no apoy'é no no pero esei ta pone hopi biaha ku nos no ta kere den nos mes kapasidat paso nos ta pretendé ku si mi ta bai hasi un eskultura òf un pintura e por ta algu na nivel di un Picasso òf ta un siendo ku bo tin ku kuminsá un kaminda i hopi biaha e temor di di pa frakasá ta loke ta pone nos manera un brek, un freno ku no ta laga nos tuma desishon i mi ta bai p'e. Pasobra mi ta garantisá bo ku si kisas abo lo a haña e oportunidat aki mas promé, abo ta ta manera un kos ku bo ta tene será paden ku keda eksplotá, pero e oportunidat no tabata t'ei. Bo a haña e oportunidat di oro no solamente pa mustra bo kapasidat, pero pa konvensé bo mes ku mi por. Awo, den bo kaso, Giovanni, kon kon bo a kuminsá ku arte? Mi tata ta artista, dus fo'i baby mi ta eksperensiá arte komo part of life, pero mi ta rekonosé ku bo mester krea den bo mes, pasobra hopi hende ta bisa bo no e kos no ta bon, bai buska un trabou, no hasi manera bo tata, bo ta bai biba sin sèn, anto nan ta kontra bo obranan, no hasi e teknik ei, no hasi e style ei, anto bo ta keda krea den bo mes, anto mas forsa bo ta haña, mas hende ku ta bisa bo hasi otro, mas forsa bo ta haña den bo manera. Pasobra bo ta rekonosé, ok, esaki ègt ta mi, asina mi ta mi ta traha, asina mi ta pensa. Anto awor aki bivoorbeeld Giovanni ta haña e e inspirashon pa eksplotá, explode. Anto e e forsa ku bo ta haña tambe ku bo ta keep e den tin bia e ta bon. Anto awor ki tur e ta ekspresiá su mes e ta bai shen shen kilometro pa ora. Bo sa? Dus esei ta e koi bunita e otro lado di mester krea den bo mes. Pero esei ta si ta bèrdat like si bo no tin e forsa di den bo e e e fe e spera e ku bo sa esaki ta loke mi mester hasi bo no ta bai logra. Sigur. Cuanto cantante, por ehempel, a graba un pieza sin cu e no a bay mucho leu? Un di dos tampoco. Despues di tres e ta cuminsa haña lugar. Esun prome kisas tabata miho cu esun di di. Laga mi pone un ehempel, no? Nos amigo Jean di Aruba. Si kisa ta un cuestion di generacion tambe, un cuestion di estilo, e tipo di musica cu mi ta gusta, pero ora cu mi a tende su prome pieza cu e tabata sali cu su cuarta, Ken por a pensa cu amba ta pa yega asina leu? Ta un cuestion di suelto cu el a topa, pero... E ta un bon ehempel. Sí, awo el a topa un hende cu a kisas dunele un man pa bay un step mas ariba, pero mi ta bisa bo, si bo ta pone mi, prome cu el a bira dje famoso, manera ta awor aki, Ku rònt mundu sa ken ta Gion. Ku rònt mundu mi ta ora ku mi a papia ku mi yu na Hulanda i e piesa tabata pegá na Hulanda, pegá na rònt Europa. Awo si bo ta pone mi esun ku su kuarta ku e ta kanta na Aruba i i bo ta pone mi machiká bo sa. Sí, Aruba bo ta bisa. Un bion, one billion views. Sí, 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 sí. Histórico. Sí. Pero el a krea su chènsnan. Bo sa, El a pasobra el a kere kere den den dje. su mes, mi ta Sí. traha mi clip, mi ta traha mi kantika, mi tin años ta kanta, a mi sa den koro of ta, segun mi m'a wak hasta video di años pasá m'a wak e patras den un koro Sí. na Den Haag, ku mi ta bisa asina bo mester traha. Anto hende ta wak bo ora bo tin e éxito, pero nan no sa tin diestres aña, Sí, binti sí, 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 aña sí, sí. promé di esei ku Sí. bo ta traha, bo ta lucha, bo ta pasa den kos, bo ta, anto ora bo ta eksitoso nan ta bisa, ey. Asina bo, asi esei mi ke, pero nan mester realisa bo mester E traha. perseverancia. Ku tur kos, deporte, den den deporte nos ta wak e bon. Bo tin rason. Bo mester hunga beisbol for chikí, ku dedikashon abo por yega leu. Anto ku muzik nos tin hopi individualnan ku a yega leu, den finansia, aktornan, dus no tin hopi kos. Anto si nos ta mustra ku tambe den arte visual un un yu di Kòrsou por yega masha leu. Lo ta bon pasobra nos un yu di Kòrsou por kere den su mes awendia e por yega mas leu ku e ke. Sí, sí. Pero e mester sigui perseverá. E no mester bandoná paso ki ta pasa? Nos ke gana, nos ke, por ehèmpel, si mi ta hunga beisbòl mi ke gana miyon, pero mi ke train. Mi ke, mi ke, no, mi ke firma mesora. Ken ta firma mi? Sí, pero. Mi no ta kere ku Kenley Jansen a kuminsá hunga aña pasá, no? E ta, e ta, e ta, e ta un kos ku e momento mester a yega, pero bo mester sigui invertí di bo banda, di bo esfuerso. I hasta Germán, e no ta solamente yega, e ta keda. Mantené, mantené. Mantené, pasobra bo por imaginá bo, hopi bes mi ta duna e ehèmpel ei, bo por imaginá bo ku tur dia tin mil hòmber pará pa lugá di un di nos beisbolistanan profeshonal. Ke mester si Didi ta einan. Tur dia tin mil hòmber pará den rei ta warda bo faya, pasobra manera bo faya, nan ta saka bo bin ku un otro. Ke meri e koe no ta un kos asina fásil. E ta meskos den den tur área di nos bida. E ta meskos ku abo den bo trabou, por ehèmpel. Si bo si bo baha bo nivel, otro ta drenta pasobra nan ta bisa, no, niun sponsor ta kere den mas, dueno ta mira bo mas, oke. Bo ku tin ku bai. Anto bo mester mantené e kalidat ei. Pero asta si yega Major League ban bisa, bo por ta eksitoso. Bo por yega college baseball, bo por yega triple A. Tin yen di manera ku si yega mas altu bo ta eksitoso. Anto ta moeilijk ku nos ta kompara ku number one semper. Anto awor ki nos tin un par di number one asta. Pero pa nan tin tur e little leaguers anto yen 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 di pashon anto leshon anto otro ruta pero mester sigui bo ruta anto bo ta yega bo kaminda. Awor masha bunita nos ta den e parti dje ingrediente nos tin e ingrediente pero tin bia ta falta e malchi falta e weya falta e forno falta e kushina nos tin e ingrediente e talento por ehempel di bosnan logicamente e publico cu ta consumi boso producto ya sea visualmente of pa cumpra pasobra un artista no ta solamente pa pasion e ta traha Giovanni a a a laga mi bisa Giovanni Zet a menciona na inicio cu hende ta bisele si bo no ta bay haña cen bo no ta no ta tur cos ta cen pero di un manera of otro bo mester biba awo na Corsou ami ta kere cu nos tin cu sigui buta presion pa nos por haña e capacidad e posibilidad di por exponé, di por mustra, anto esei ta un cuestion di maneho. E, e, si no tabata pa e lugarnan cu tin manera un, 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 un Bloemhof, manera uh, algun otro lugarnan cu tin Alma Blauw, cas di Alma Blauw, e, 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 e areanan cu ta destina pa cultura ta masha tiki, pero semper di sector priva, cu un subsidio mediocre, cu un subsidio cu tin cu bay pidi mane limosna, Anto no ta tur ora un hende tin e forsa pa bo eksponé bo trabou. Anto bo ta bisa, aha, mi ta traha dies eskultura e aña aki. Pakiko? Pa tene den bo kas? Anto, ki boso ta pensa di esei? Bo puntra ami, mi ta bisa bo e ta un kuestion di ambos banda. I laga mi splika kon ami ta mira awor. Por ta ami ta mira un tiki otro for di Zanolino pasobra ami tin. Bisa un trabou vast. Mi tin un entrada fiho na refineria. Den momento ku mi a kuminsá bèk ku arte awor aki, mi a haña Kòrsou den un, laga nos bisa un dip. I e ta mes un dip ku nos tabata den un tempu ku sine, ku nos a keda tantu aña sin un sine na Kòrsou. Awor ku nos tin hopi aña sin teatro. Pero e dip di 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 arte aki a bin for di un masa di arte ku tur hende tin un obra di Yubi Kirindongo na kas. Por ehempel. Pero despues di di Yubi a bin un un silensio riba arte. Generashon perdí. Sí, un generashon ku no a atendé mes ku arte. E generashon ei, kiko a pasa kuné? Por ehempel, awor aki ka bin refineria duna atrobe, mi ta masha agradesido na mi trabou, mi ta menshoné mas ku un bia, refineria duna e oportunidat Pa ami, por ehèmpel, por a traha na Brievengat. Pone material i tempu disponibel, ami a pone lokual mi tin ku ta talento arte. Despues dje nan a bin petishon pa Banda Bou. Banda Bou ta e mesun historia. Refineria ta koperá ku e material, anto ami ta koperá ku e arte. I e mes kos nos ta hasi dje sinku aña na porta di refineria. E arte ta gratis pasobra ta hinká den e ora di refineria, pero kiko nos a hasi? E pueblo a kuminsá mira e kosnan aki i nan a kuminsá balorá atrobe arte. Anto awor aki ami tin eksperensia ku tin hendenan ku ta trahando kas nobo, kada un ta destiná un pida lugá einan pa arte. Anto nos ta saliendo for di e DP pa nos kohe un rumbo kaminda e hende lo tin gana di mira algu den su kura bek. Ke men, di un otro, di un banda loke mi ke bisa ta ku e no ta tin interes, pero di un banda despensa mi mi ta kulpa no artista pero e artista laga e kos bai drumi. Tambe, si. E artista laga e kos bai drumi hopi aña sin nos a sali organisá i mustra kon importante arte ta pa e pais. Kon mi por ta baha for e airport na rond mundu habri porta, ora e porta e habri einan tin un obra di arte mi ta baha mesun di mi, mi ta kana e hal aki kompletu mi no ta haña nada mas ku ta porchi propaganda. Sí, sí, Anto mi ta spera via di bo programa ora ki mi ta bis'é ku den nos rekonstrukshon di aeropuerto nos ta tene kuenta ku espasionan pa arte, murayanan grandi ku mi ta mira pa arte den nos parking lot. Ubica un lugar central y nan ke por di ta abri pa arte. arte. Anto den hopi di nos edificionan, den nos infrastructuranan nobo cu nos ta traha, di barionan nobo, traha espacio pa arte. Tur caminda cu ama bay, cu ma biaha, ta tin un plaza di arte. Nos no tine. Unda nos plaza di arte ta? Caminda Zanolino por pone un di su obranan grandi proteha, ami por crea obra grandi, ami tin masha respet pa Shartella Sentiago por ehempel, Santiago casi un estrago na Europa, awor aki e ta na Corsou, anto basicamente nos ta busca manera di frustr'e, pasobra e no ta haña espacio pa e crea. Vooral e ta crea cosnan grandi mescos cu ami, unda nos ta crea? Anto e tipo di konan mi ta bisa ku ta kosnan ku nos mester kuminsá desaroyá. Anto p'esei mi a bisa tambe fuera pa kuminsá ku mi por a haña mi mes bèk den tur lokual pa introdusí nos kuné. Pasobra e e laga ku nos a laga e kos bai. E importante ku arte ta den un pais. Sí. E kos ta ku semper i mi a kombersá e kos aki ku diferente dosente, katedrátiko, rektornan i i i mi ta kere ku nos mester kuminsá introdusí un eskema den nos enseñansa un tiki mas humanista, un tiki mas kaminda bo ta bo ta un tiki mas di filosofia di bida, un tiki mas di di amor pa e tipo di kosnan aki. Nos ta masha bon den rekening, nos ta masha bon den nos muchanan ta sali for skol mesora ta traha un kas, ta bou, ta kampeon, mil i un kos, pero den e parti aki, e parti mas humano di bida, kaminda bo ta soña, kaminda bo ta krea, kaminda bo por pinta, kaminda e ta algu sekundario, e ta un aktividat ku mayoria di biaha ta hobi, no ta un kos ku hende ta hasiel komo komo algu ku den un sosiedat den pleno desaroyo ta nesesario. Ta p'esei hopi biaha nos ta buska maneranan kisa te asta robes di demostrá algu ku bo por hasiel ku arte. Por ehèmpel, mi ta kòrda e tempunan Manera nos a bisa na Papiamento, ten di mi ten, ku e manera di protestá tabata a, a traves di músika, por ehèmpel. Un kantika di protesta. Un, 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 bo sa, kantikanan ku tabata tin un letra ku kualke hende por a tendele sin palabra malu, sin agresividat, pero mustrando si ku un filosofia masha profundo, susesonan di bida, ehèmpelnan di bida. Otro kos ku mi ta bisa, ku nos tin un, un grupo masha grandi di nos sosiedat ku ta e rappernan, esnan ku ta ku ta kanta ku dor ku nos ta mira nan ku kabei largo, ku dreads, ku kiko, nos ta bisa no e rappernan ei ta palabra malu so nan ta kanta. Tin di nan, pero hopi biaha te asta sierto kantika ku mas ku nan tin palabra malu, nan tin un mensahe aden i nan ta yu, klaro, ta nan doló nan ta ekspresá. Mekor ku bo ta ekspres'é den un pintura, den un eskultura, pero niun hende ta tende nan. Tur hende ta tende palabra malu so. Pero niun hende ta tuma tempu, laga mi tende kiko e e e e gainan aki ta bisa den su kantikanan, ku ta eskemanan di un doló ku nan a lanta kuné den un sosiedat ku a marginá nan pa determinado rason. I kiko nan wòrdu eduká kuné, por ehèmpel ku ta materialismo, sèks. Eksakto, eksakto. Anto e mensahe ei hopi bes nos a tum'é, nos no ta hasi nada kuné, bisa no hay mucha mucha palabra malu ku sèkso, kit'é pone un banda, anto e ta bisando bo. Anto asta hopi benan ta mandando bèrdat, mi ta bisa e mensahe di yuda mi pasobra no e no sa kiko mi ta biba. Kasi tur ta bisa bo, no e no sa kima biba, no e no sa kima pasa, pero ta husga mi. Anto e pidi ei, no e ta tende. Nan ta tende ke piit, ke piit, ke piit. Pero hende kasi preferá e kantikanan un tiki sin mensahe, kasi. Tin hopi bon kantika, asta revolushonario. Anto Kòrsou tin hopi talento den muzik. Esei ta ègt den edukashon. For Bo ta sinti, bo ta sinti Sanolino ku nos mester di espasionan pa nos sinta pa por ehèmpel mi ta kòrda tempunan di universidat bo ta tin un kafé konsèrt bo ta ta reuní entre hende amante di arte un lugá habrí ku no ta un lugá no djasabra di nuebe or pa shete or no un koko ku bo tin espasio pa pa pa. Nos por apoyá arte hopi mas na Kòrsou di parti di gobièrnu anto tambe parti individual. Si si hende ta realisá e balor mas anto ta bereid di inbertí den den e artenan, den e obranan, den e artistanan, esei lo kambia hopi. Pasobra si bo kompará mayoria hende ta preferá bai restaurant tres bia ku kumpra un arte pa nan bida. Bo sa? Dus di parti individual nos mester siña of esei ta educacion. Pasobra nos ta busca muziek mas cu visual na Kòrsou. Pero e tin un balor asina grandi cu si bo saca arte, saca tur e creacion visual di un bida e ta bira asina. Fofo. Sí. Hende no sa, nan no sa e balor di esei, anto nan no sa kon duru e hendenan back behind the scenes ta traha. Pero di parti di gobierno tambe por apoya hopi mas mihó di pone subsidie den den proyectonan ku ta promove Kòrsou ku arte. Pasobra e ora e invertishon invershon ta ta haña sèn bèk asta pasobra pa turista si bo tin un straatbeeld nèchi, bo tin arte, bo tin kultura. Bo bo ta saka bo sèn asta. Sí, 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 sí. Anto ami ta kere si nan ta haña un beleid un tiki mas kontemperario nos lo hasi hopi kos bon ku Kòrsou pasobra nos ta un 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 tresor den Karibe. Outentik, arkitektura like presioso, e isla masha bunita, hendenan super bunita anto inteligente. Dus ami ta kere nos nos Nu al, awor ke kaba nos ta ahead of the game. Anto si nos hasi un tiki beleid nos por hasta ta eksempar eksemplar pa mundu ku ta Claro, claro, deal ku claro. melting pot awor ke pasobra nos tin melting pot doshen treshen aña kaba hende ku ta biba na pas ku otro nos tin tenshon pero over het algemeen no ta manera Europa nos ta biba banda di otro anto nos ta nos ta hasi chiste ta Sí, kosnan sí, sí, pero sí, e sí. no ta ègt deep. Deep ku e odio ku bo ta sinti den Ai otro no. paisnan. Ami ta kere ku nos nos tin ku siña ku hopi biaha e kosnan ku ta tuma lugá. Hopi biaha tin otro trasfondo, no ta un realidat ku tin odio. E kos ku a pasa poko dia pasá e e tin un trasfondo polítiko, e ta e ta nada di di ku e prinsipio ku si kiko, hende ei e ta e ta simplemente un un Nan ta bisa el fin hustifica los medios tin biaha nan ta bisa di un manera ku ami no ta di akuerdo pero hopi biaha ya hende tin un tin ku buska un un manera laga mi pa pa mi no sali for di Sí, sí, sí. sí paso e aki e kombersashon ta asina Ta sí importante di realisa nos nos eigenlijk ta mas un brother ku nos ta realisa na Kòrsou. Si bo bai otro paisnan bo ta sinti wow. Bo ta sinti un real divishon. Nos no tin e divishon ei komo tal. E ta e ta normal den kualke pais no ta tur hende ta amigu di otro pero pero mayoria di biaha ora ku ta tin susesonan ku por wòrdu katalogá komo un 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 kuestion di apartheid di ta kosnan isolá. Ta kosnan di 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 kamin algo ku a sende un mecha alkohòl òf un òf un bochinchi de ata dia ku nan a kibra kabes di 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 un pober mucha ku nan a dal ku un blòk i loke ta un yu di Kòrsou ta ta anto nan a wak pa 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 estranheronan anto e tipo di kosnan ei ta loke nos pero tabata un kos isolá. Anto wak e bigger picture, wak loke nos ta kome, loke nos ta skucha, loke nos ta papia, loke nos ta lesa ta ta kombiná di Zuid Amerika, Noord Amerika, Europa, Hulanda, Kòrsou, Afrika, it's Azië. E ta asina mixed ku eerlijk si bo ta wak bo mes objectief bo no por ta racista na Kòrsou. Pasobra bo ta kome, bo ta bebe, bo Bo ta konbibí, nos ta mucho chikitu pa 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 pensa di di un kos asina. Bo sa, nos ta ègt kombiná, nos ta wereldburgers na Kòrsou. Anto ku edukashon ku nos ta hañando, nos ta bai masha leu. Tin individualnan ikóniko di Kòrsou. Si nos hasi un buki, bo por haña shen hende ku a kambia kos den nan domein. Sí, sí. Wak, por ehèmpel, un dje kosnan, Giovanni Abad a kaba di menshoná algu ku ami di un manera mi tabatin sierto relashon ku e selebrashon di shen aña di refinashon. I e siman aki m'a komentá, siman pasá, m'a komentá algu ku honestamente a a duna mi e satisfakshon di presentá un trabou, pero no ta solamente, mayoria di trabou ku bo ta hasi e ta laga bo ku un un bagashi di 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 konosementu. Anto pa mi por a yega na un programa di shen aña di refinashon, mi mester hasi masha hopi investigashon. I un di e tesoronan mas bunita ku e trabou ei a duna mi ta di por a konosé i por a sera konosí kuné pero pa traha kuné kasi un dia na su kas ku Yandy Paula ku lamentablemente a bai laga nos poko dia pasá. I loke el a bisa den e entrevista ku mi a hasi kuné ta hustamente un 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 muestra ku for di hopi tempu e e e kombibensia multinashonal ku nos tin aki nan si mi por yam'el asina E ta algo masha rico cu a duna Corsou loke Corsou ta awendia. Awo Zanolino a bisa un cos importante, educacion. Ta e tesoro di un pueblo. Nos tin ku sigui lucha pa eduká nos yunan, laga nos bai pa riba e kaminda di formashon, respet pa ku otro. I ora ku bo ta sin sin edukashon, sin enseñansa, lamentablemente nos ta destiná pa ta un pais frakasá. Ta p'esei ta importante pa nos, no solamente na nivel di maneho di nos gobièrnunan, pero nos mes mester hasi nos esfuerso pa nos guia nos yunan. Nos ta tira e falta riba e mucha dropout, pushá, saká di tur sorto di denominashonnan ta duna el awendia. Pero hopi biaha nos komo mayor tin ku buska e manera pa guia nan, kondusí nan te na final. Bo ta hasi bo esfuerso te na final. Si, ya, lamentablemente tin kasonan puntual ku tin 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 motibonan, pero hopi biaha ta falta di nos mes komo mayor i nos mester kuminsá rekonosé esei ku nos no a duna e muchanan e guia nesesario, nos no a siña nan e balor di enseñansa, di edukashon i di i si akaso bo no a logra riba e kaminda ku ku regularmente nos ta sigui den enseñansa, semper tin alternativa. Sí, edukashon no ta skol Klaro, eksaktamente, eksaktamente, eksaktamente. Ku permiso di bosnan, no tin ku kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel. I ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku mas di nos programa. Bonochi Kòrsou, papiando awe riba arte. Nos a kuminsá ku e promé parti, un análisis general di loke ta arte na Kòrsou. Pero e motibu ku a reuní nos awe nochi ta un eksposishon ku ta bai tuma lugá próksimamente i den e di dos segmento nos ta bai dediká atenshon na esei. No bai! Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agencia Funeraria Señorial. Profesionalismo y respet. Welcome to the World Trade Center Curacao. We are the most complete complex in the Caribbean for businesses and events. With spaces like our beautiful gallery hall, exhibition hall, the auditorium, and the Wayaka Room, all within one building. The World Trade Center Curacao is home to dozens of smart, creative, and growing companies. Parking is not a problem. Furthermore, we are located within walking distance from fine hotels and restaurants and lovely beaches for you to spend your precious time in Curacao. Triunfo, E sintimentu di alegria despues di a traha duru. Ta e sakrifisio, disiplina i perseveransia. Triunfo ta pa esnan ku tin e mentalidat di ke progresá i alkansá lo máksimo den bida. E ta pa esnan ku ta duna shen por shento sin importá difikultat di kada momentu. Triunfo no ta deskriminá, e ta pa nos tur ku ta dispuesto pa hasi e esfuerso nesesario. Analisá unda bo ta i unda bo ke ta pará. Kiko tur bo mester hasi òf pasa den? Bo a realisá kon importante ta pa inbertí den bo presente? Ban inbertí tempu, dedikashon i atenshon den nos mes. Pa nos mes, pa nos famia i pa Kòrsou. T'esei ta e garantia pa un futuro ku lo bria. Duna di bo parti pa nos bai dilanti i asina triunfá. Refineria Isla, ku kurason pa komunidat. Shannon nos a bek na nomber di Auto City den Curason di Saliña. No lubida cu te dia 31 nos tin e Summer Bonus di Auto City. Caminda bo ta haña no solamente e miho deal manera nos ta papia semper, pero bo ta haña acerca di un deal fabuloso. Bo ta haña e posibilidad di haña bo bonus, e Summer Bonus cu nos a extende. E tabata te na dia 15, pero bay asina bon cu Auto City a dicidi di extende te cu dia 31. Anto bo por haña sea 2000 florin di gasolin despues ku bo kumpra bo auto, sea 2000 florin di seguro òf 4% di deskuento riba e balor di bo auto, dòbel fun miles òf tres aña òf 40.000 kilometer di servisio gratis. Ta bo ta skohe kiko bo ta deseá. I aparte di esei, manera semper e e e keuringkaart ku tur eseinan ta bou di kuenta di Auto City, no wòri p'e, nos ta take care di esei pa bo. Ke man, ki mas bo por deseá? Un auto nobo ku tur e e e benefisionan aki solamente na Auto City, un tradishon di ekselensia riba tereno automotor aya den kurason di Saliña. Na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial. Nos ta bisa tur dia shonnan ku e momento final ta algo ku ta forma parti di nos proseso di bida. Ta algo ku nos mester hinkele meskos ku nos ta pone risibimento, graduashon, fiesta di esaki, fiesta di esaya. Nos mester prepará pa esei tambe paso si tin algo ku nos no ta bai faya ta esei algun dia. Solamente ku tin biaha e ta yega mas promé, e ta yega adelantá di loke nos a pensa i nos mester ta bon prepará pa un situashon pa e no koe nos fo'i base manera nos ta bisa den bon papiamentu òf pa nos no bai laga nos famia ku yen di doló i kabes siendo ku ta algo ku nos por a prepará tambe. Prepará tur bo kosnan pa ora ku e momento yega Bo no tin nada di bai kore kabei gai tur kos ta bon reglá paso e ta bai yega i ta algo ku nos mester siña biba kuné. E ta algo normal i nos si tin algo ku ta sigur ta esei. Riba e mundu aki sigur esei ta algo ku bo no ta bai faya. Anto un graduashon e por kai na awa, un kasamentu na ultimo ora e ko ta para, pero esei sigur no. Anto nos tin ku ta bon prepará pa esei. I na nòmber tambe di Sambil pasobra tur dia ta un bon chèns Pa chill den Sambil. Sambil ta prepará kada siman un itinerario, òf kada luna, pero nos ta present'é kada siman un itinerario di aktividatnan pa bai kompartí den famia, pa gosa di tur loke nos tin, no solamente den kada un dje negoshinan. Resientemente a habri Pandora, ku ta algu masha gustá. El a habri aya na Sambil, pero tin mil i un alternativa, no solamente pa hasi kompras den e mihó ambiente i na e mihó preis, pero pa gosa di tur loke Sambil tin pa ofresé pa henter famia, un ambiente dushi i un programa di aktividatnan adekuá pa kada miembro di famia. Sambil, semper un lugá ideal pa bai chill ta Sambil. Nos a kontinuá ku mas di nos programa. Nos ta kombersando ku Giovanni Sanolino i Giovanni Abad. E duo di Giovanninan aki ku e weekend benidero ta bai presenta nos un eksposishon riba kual nos ke dediká un tiki atenshon awe. I ta p'esei nos ta kompartiendo nos programa ku nan. Zanolino, den, den bo kaso, ki, ki, ki ta bo espesialidat? Ki arte bo ta desaroyá? Ok, mi a pasa den hopi, um, kon ta bisa, um, fases. Ok. Dus mi tabata hasi hopi tekening antes, mm -hmm. despues mi hasi hopi pastel, despues mi pinta hopi, hasi hopi collage, despues hopi fotografia, despues hopi riba computer, anto despues mi a kuminsá hunga ku tur tipo di print. Dus m'a saka portret di hopi di e trabounan bieu, m'a traha hopi pintura ku mi tata tambe. Anto awor ke mi ta traha obra nobo, integrando tur e tipo di obranan den otro. Dus òf digital òf den un trabou mix, dus nan ta yama esei mix media, ora bo ta usa varios media pa traha algu nobo. Anto esei ta mi spesialidat eigentlik fo'i e kuminsamentu di hasi multiple media den mi trabounan. Ke men ta un un proseso evolutivo ku a bai konkluí den un den un meskla di tur e e fasenan ku bo a pasa den. Sí, anto e koi leuk despues di tur e añanan m'a kuminsá ku un teknik ku nunka mi no a wak, nunka mi no por a imitá, anto ku a bin di inspirashon. Inspirashon, erornan, ku hasi un fout anto haña sa ku oye esei ta traha asina òf esei bo por hasi asina. Anto mi a develop un teknik ku nunka mi no a wak. Anto esei esei pa mi ta hopi leuk. Oké, oké, oké. Den bo kaso Giovanni, bo bo a keda riba eskultura òf bo ta desaroyá otro téknika tambe? Mi ta hasi diferente tipo di di trabou. Oké. Esun mas konosí a bira heru, mi ta kere mi ta mi ta hopi mas ligá na heru, mi ku heru por komuniká bon. Mi tin trinta aña ta traha ku ku heru. Exacto. Pues mi mi eskulturanan mas prinsipal, bo por bisa no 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 por usa prinsipal, mayoria di nan ta formá dor di metal Oké, òf oké. òf heru òf stainless steel, pero mi ta mi ta mishi tambe ku palu. I di mes mi ta mishi ku foam pa e trabounan grandi di fin di aña, karnaval. Exacto, Mi ta exacto. traha hopi ku ku foam. Ke men, pero den e eksposishon aki mi tin un kombinashon di hopi heru, pero bo ta haña mi tambe si den otro areanan ku mi tin manera palu, mi tin algun obra di foam i bon algun otro material tambe ku ta variá. Ok, tur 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 bo trabounan òf mihó bisa e trabounan no, tur e e aktividatnan ku bo a desaroyá ta aktu autodidakta bo mes a siña bo mes òf bo bai skol? Mi tin un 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 gift, un nan pa yama un don ku mi ta masha gradesido kuné na Kreador ke por a na mi e abilidat di por a pensa, di por skirbi, di por dirigí, di por krea, i ora mi bisa krea mi ta krea fijne motoriek òf mi por a desaroyá mi fijne motoriek i mi grove motoriek. Pasobra mi ta traha hopi bia un trabou hopi grandi, brutu, manera esun na Brievengat por ehèmpel, e obra Brievengat, pero tambe mi por traha un korona pa Prince Pancho, lokual nos ta hasi donashon kuné por ehèmpel pa e periodo di karnaval. Ke mende ta dos kos asina leu for di otro, pero mi ta masha agradesido ku mi por dominá nan. Mi no a studia na un universidat, pero kere mi e trabou di studia riba bo mes ta ekivalente na lokual bo studia di universidat i i i ku tur e rèspèt si atrobe semper mi ta gusta bisa mi tin hopi rèspèt pa hendenan ku a studia e materia pasobra nan a dediká sèn i tempu pa sinta pa tende henter historia, pero e e e don di krea e nan ta bo ku bo mes. Manda a bisa e studio por hiba bo te na e porta, anto despues dje porta bai, si bo ke bo ta keda imitá obranan djesnan ku baña den bo den bo den bo estudio, pero si no bo ta kuminsá manera Sandolino bisa eksperimentá bo mes bida, krea kosnan ku ta bisa abo algu. Krea kosnan ku bo ke pa bisa otronan algu. Anto ami esei mi ta hasi. Si bo bai wak e eksposishon ku ta na kaminda, lo bo haña bo ku masha hopi obra ku ta papia kon ami ta mira bida òf kiko ami ke bisa di bo di di mi bida òf di bida di planeta òf di universo. Einan mi keda yega. Mi ta kuminsá ku bo despues mi ta bai puntra Sanolino mesun kos. Pasobra krea un kos, por ehèmpel mi gusta skibi. Mi ta skibi un novela, mi ta skibi un historia, mi ta skibi kos pa trabou, no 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 kisa kosnan di di for di punto di vista artístiko, mas tantu práktiko pa mi desaroyá un teksto di un propaganda, un programa. Anto hopi biaha bo mester di un inspirashon pa por yega na un resultado final i bo tin ku kuminsá buska un trapi pa bo subi yega na e klimaks. Awor den e kaso por ehèmpel pa bo kuminsá un obra, Kinan ta e parti ken tabata prome, e e galiña of e webu, no? Sea bo ta bisa, well, mi tin e pidahero aki, laga mi wak mi ta hasi kuné, of bo tin un konsepto ku ta kisa ta konektá ku algun sentimento pa buska e hero ku bo ta bai tin mester, unda ku ta kuminsá? Seka mi ta tur kos. Inspirashon ta rosea. Inspirashon ta energia. En prinsipio tur kos ta tur kos ta energia. Si nos por pone kinan manera den hopi pelicula bo ta mir'é un presion cu ta disolve tur cos di energia lo bo mira cu nos tur ta bira bek un fragmento chikitu cu pa un motibo of otro a wòrdu primi huntu y crea microfono y crea banki y crea espacio. P'esey tambe mi respet pa tur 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 elemento cu ta riba planeta tera. Ami ta inspira dor di. Material tin be manera ami ta masha fasina ora mi haya hopi di un kos huntu mi ta bisa manera wow e kon aki ta hopi mi mester por hasi algu ku nan mi ta pone nan mesora pone nan un dia mi ta haya kiko mi hasi ku nan otro be mi ta haya manera awe nos ta den outo mi ta gusta tende. Bukinan digital. Anto mi ta gusta tende un maestro ku yama Facundo Cabral. Oh. Facundo Cabral ta bisa algun frase di bida ku ta asina profundo. Sí, sí, algun kantika Anto, tambe. sí, e tin algun kantika. Awel, el a bisa un frase ku mi a bisa mi kasá skibi. Pues e frase aki ta un obra ku mi ta tin gana di traha masha dia. Anto e frase ei a bira e e ultimo kos ku mi tabata falta pa mi por krea e lokual tabata biba un kaminda den mi. Hopi ben bo mira e manera ku nos ta, por ehèmpel, trata ku bida riba e mundu aki. Kon nos ta pone nos mes bida komo humano riba bida di tur sorto di kos. Ku nos ta disidí ke pala i tin mag e biba. Ku nos ta disidí kuantu vruminga mi ta mata. Anto vruminga tin bida. Aunke tin be nos ta desidí di pone atrobe pero su bida no ta bal mashá. Sí. Anto nos ta bai molestiá nan, anto nos ta bisa ku nan a bin piká mi. Sí, anto nan a bin piká mi. Ke meni kon nos ta asesiná bestia, kon nos ta trata ku bestia, kon nos ta trata ku mata. Ke meni e manera ku nos ta mira kiko nos ta hasi, mi ta wòrdu inspirá mashá pa e tipo di kosnan. Anto den mi den mi obranan tur eseinan ta un ròl. Anto asina mi ta keda wòrdu inspirá. Un be pa e material, un be pa e frase, un be pa un un preokupashon ku ta biba den mi, anto asina mi ta krea. Kada bia un kos. Ok, ok. Sanolino, di bo banda, unda unda kos ta kuminsá? Bo ta kohe un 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 ke yama un canva of of i bo ta bisa mi ta mi ta bai pinta algo awe laga mi wak mi ta pinta of bo ta kana un siman largo ku un idea ku bo no ta no ta hañando e momento pa bo sinta desaroy'é. No ta pa mi ta un kombinashon pero mas ta intuitivo anto inspirashon ban bisa e energia loke a krea e galaxy universo tur kos bo ta wak e patronnan den dje si bo tira bo pintura bo ta kuminsá wak e mesun ekspreshon di e universo pero riba un kanvas òf den un portrèt pasobra bo ta bo ta laga e pasa. Mesun kos si bo ta kuminsá skibi sin un idea e historia ta bai skibi su mes. Anto bo bo ta bai haña e sorpresa pa bo mes. Dus komo artista ora bo ta manera laga lòs sin pensa muchu ta bo mes ta haña e eksperensha di wak e pintura komo promé hende. Anto e historia ta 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 evoluá dilanti bo. Anto kada bia bo ta rekonosé bo historia den dje, pasobra e historia di bo ta historia di Gio, anto historia di tur hende. Dus bo ta kuminsá rekonosé bo mes den otro hende, rekonosé bo mes den e trabou, foral pasobra bo ta bo no ta kuadr'é muchu ku ku bo rashonal, pasobra bo pensamentu por yega te aki, pero. Ku fe anto e e e e gran grande poder ta asina hopi mas ku bo por imaginá ku ami ta purba di no pensa muchu. Pero den e trabounan ei bo ta hasi manera ban bisa eror anto bo ta haña sa no manera nobo di di traha Anto mester usa tur e hintsnan ku bo ta haña den bo bida, den e trabou pa bo improve, pa bo ameliorá. Dus tambe ta bo responsabilidat di ameliorá bo mes, di analisá, pensa riba dje, ki mi por hasi mihó, paso eigenlijk bo no por hasi eror, paso tur ta tur ta pasa asina, mester pasa asina, pero bo por siña di dje. Dus ta un fine line, ta un balance ku bo mester haña di siña, anto lag'é pasa, paso. Abo no por disidí tur kos. Tin hopi kos ku ta pasa ku bo ku bo no por disidí. Bo por hasi bo bèst, anto tòg bo ta haña e kaos den bo bida òf e kosnan difísil ku ta pasa òf hendenan ku ta, kon ta bisa, P-O-M-P-A ta palabra malu? Ami sa pompa bo, ami sa. Anto tòg bo mester hasi bo bèst. Bo mester semper hasi bo bèst. Bo sa, ta asina ta. Dus, bo ta haña bo personal experience. Anto tur e pidanan di e peso ta pa bo pone nan den dje. Anto no tur hende ta kreativo, tin otro ta hopi sientífiko. Anto nan tambe ta haña nan guidelines di kon nan ta yega e e e e answer. Bo sa? Dus tur hende mester buska pa nan mes ku no tin un manera fiho pa hasi kos. Ta bo manera personal ta e mihó manera, pero niun hende por bisa bo kon esei ta. Exacto, exacto. Nos tin algun obra di bo ku nos ta bai mustra na nos televidentenan. Ki bo por deskribí di nan? Kuantu nos tin? Nos tin tres. Ku tres, e promé ta un di Handelskade, anto e trabou di Handelskade ta riba glas, anto patras di dje mi a traha ku tela. Anto den e glas mes m'a traha ku pintura. Dus m'a usa fotografia di pinturanan anto collage, integrá esei via computer, print esei, anto hasi trabou patras di dje pa integrá komo un trabou úniko. Esunnan patras di dje ta un tiki mesun kos pero sin e glas, esakinan ta. E tiger. Si, tiger. Portretnan di. Pintura, portretnan di collage, pone huntu ku computer anto print riba vinil. Ok, ok. I esun di tres? Esun di tres ta un portret di un dama ku un maña nechi, anto integrá ku un pintura di akril tambe. Pero e ta un persona real of imaginativo? Na debut ta un persoon, pero ma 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 cambia cara si. Ok, ok, Ma cambia hopi den dje. Ok, ok. Dus ta combinacion di pintura, fotografia, computer, anto. Great, great, great. E cosa ei ta justamente, e ta pone mi corda un gran amigo di mi, di feliz memoria, ku a yega di bin Kòrsou i mi ta kere ku e tin hopi di aber ku e echo ku mi a bini Kòrsou pa kohe maman. El a desaroyá un téknika tambe inventando kos. El a drenta un dia den e studio, nos ta tin algun video ku nos ta, anto e tempu ei e e no ta tin e computernan ku nos tin awendia ku mil i un kos. Anto nos ta tin loke nos ta yama un kolorisador, e ta djis un aparato ku bo ta hinka den e mashin di video pa duna kolor, kesenan, e ta e ta krea sierto distorshon. Si bo tabata exagerá e kos, e tabata distorsioná e imágen. Awor, el a, e tabata kolekshoná e e kahitanan di lusafé, esnan ku bo ta haña di regalo ántes. Tur kaminda ta tin un kahita di lusafé di propaganda. E tabata bruha e lusafénan así, anto laga nos filma, pas'el via di e kolorisador i despues e tabata hasi un proseso di serigrafia. Anto e kos ei tabata algu masha bunito. Bo ta mira e kabesnan di Lusafe mane hende. E ta, anto el a hasi un eksposishon na Museo di Bellas Artes na Venezuela, na Caracas. I, i, i e hendenan no por a kere kon, sí, kon e, e proseso pa yega na e produkto final. Pasobra ta hustamente algu di, di kombinashon di elektronika ku, ku, ku arte manual, no? Ku, ku e, e arte visual. Esei ta manera nobo. Ora tin inovashon den science, techniek, material, artista ta sigui. Pasobra nan ta bai usa loke nan por haña pa traha kos. Den e kaso di Giovanni, mi ta sigur ku basikamente e tin hopi, hopi di di papia den esei. Pero den e estilo di bo, por ehèmpel, awendia ta hopi na moda resiklahe. Kosnan ku normalmente hende ta usa, mi ta kòrda por ehèmpel Michel Russel Capriles ku ta traha masha hopi kos di resiklahe. Den bo kaso bo por hasi uso tambe di material di resiklahe? Si, den mi kaso mi ta recycle basta den e manera di frames. Mi ta buska leshinan antik, klasiko, anto mi ta traha algu nobo kuné. Tin bia mi ta pinta e leshi pero ta kombiná e leshinan di shen aña bieu ku un Trabou masha moderno, bo ta bo ta kombiná e bieu ku e nobo atrobe. Anto mi a traha hopi riba canvas ku collage na man, dus esunnan bieu sigur. Awor kon nos ta hasi den un Kòrsou ku lamentablemente ainda nos no a yega na e nivel manera nos a bisa den e inisio di valorá e arte visual, e trabou di un hende ku bo ta krea un proseso asina aki. Si bo tin ku komersialisá e produkto ei, kon bo ta yega na un preis? Na Kòrsou hopi difísil pasobra hendenan ta haña e karu masha masha lihe, masha lihe. Nan tin mas balor pa rims, nan tin mas balor pa un tuning di un outo, pa pone un spoiler ku paga un arte na un preis rasonabel ku e artista por biba tambe. Pasobra ta oras, oras, dias, dias. Tur e tur e e ta ta kosta hopi pa traha tambe. Claro. I e talento pa yega na e producto. Anto e e diestres aña di trabou, anto e tempu entre esei ku ku bo bo ta mi ta bisa bo eerlijk ta tin aña ku mi mi saka menos bo mi no ke papia number pero hopi tiki pa biba di dje. Mi por kere bo, mi por kere bo. Anto mi a kuminsá bende mas afó. Ku na Kòrsou hasi mas negoshi afó pasobra nan nan si tin Mas apresio pa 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 mas konosementu mas hende tin mas hende nan nan tin mas e kon Giovanni nan lamentablemente nos a yegando na final i mi ke habri espasio pa bosan ekstende un invitashon pa tur hende pa e eksposishon ku lo bai tuma lugá ta djasabra ta habri no? Yes. Si e eksposishon ta djasabra awor ta su apertura. Dia 25 di shetor pa nuebor na Landhuis Bloemhof. Mi ta invitá henter pueblo, tur hende ku ke eksperensiá arte òf ke kumpra arte, bini pasobra nos tin un espektákulo. Ora nos mes awe tabata, nos tabata harmando e lugá, nos a keda manera i i e tabata impreshonante mira e kombinashon di lokual Zanolino ta hasi i lokual ami ta hasi huntu. Anto nos ke invitá tur hende pa maske kisas bo no ta kumpra ainda, pero bin biba e Experiencia ta momento. gratis. Sí, bin Experiencia ta biba, bin, gratis. bin sinti. E energia dje Sí, lugar ta masha dushi sí, bin mes sinti tambe. e Sí. kos ei. Sí. Anto, anto despues di djasabra ora ku ta apertura, di djamars tur, kuminsando di djamars, djaluna e ta será, di djamars pa djasabra, e ora ei bo por bishita Landhuis Bloemhof di ocho or pa dos or di merdia tur dia te ku bintinuebe di sèptèmber e e e eksposishon ta keda. Fantástiko. Wel Jonás, si nos, si bosnan no ta alkansá djasabra, aunke tabata ideal pa nos kompañá Giovanni djasabra den e apertura, di e ta e ta habrí kuantu or? Di den siman normal? No, e djasabra e Djasabra ta apertura. shete or. Shete or, Shete pa or pa nuebe or, nuebe or pa nuebe or. ta Oké, apertura. oké. Anto free entrance dus, pa e eksperensia bien djis, bien gosa di e arte, anto no no sinti preshon ku mester kumpra òf si bo t'ei mester kumpra. Bien pa e eksperensia, gosa di e arte, siña konosé artistanan di di nos isla, anto si bien enjoy. Great, great. Masha pabien pa tur, Giovanni bo kere bisa algo? No, mi ta bisa net pa pa ami lo ta great si tin hendenan ku ke bin pasobra mi ta gusta konta historianan tras di mi arte pasobra ami tin un historia tras di kada un di mi artenan si tin posibilidat si nan ke bin mi ta gusta papia ke mi ta papia henter anochi pa splika kiko nos a krea i mi ta kere Le bal la pena esnan ku ke pasa i Fantástiko, fantástiko. I for dje ora aki mi ta komprometé pa bosan ora ku bosan tin un chèns pa bolbe hasi otro un programa, pasobra mi a gosa e entrevista aki masha hopi mes. Ami tambe, masha danki. Un plaser. Shonan éksito. Pabien pa e trabou, e bon trabou ku bosan a bin ta hasi i éksito den e expo. Mi lo hasi mi best pa mi ta ei. Nos tin grabashon djasabra, pero tòg mi ta purba di kaba trempan. I di nos banda tambe un invitashon pa bosan tur no pèrdè e tremendo eksposishon aki na na Landhuis Bloemhof. Shonan un placer te mayan cu Dios ke pa nos bolbe topa y bisa otro. Bon nochi Corsou. Feliz anochi. Danki.